Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi, Ayahanda yang mewakili Bapak Bupati Pinrang. Saya sering bersama beliau ketika di camat di Jenepa. Semoga beliau senantiasa diberikan keberkahan dan umur panjang serta kesehatan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Ibu mantan Bupati Pinrang. Seluruh pejabat pemerintah, Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas yang hadir bersama kita, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu majelis taklim, dan sahabat saya Ustaz Sami yang membacakan Maulidul Barzanji. Ini sebenarnya bisa disuruh ceramah. Seluruh tamu undangan yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki hadere ri lalenna iya onrong mabbarakkae untuk sikira-kira pannessai pappoji marajata lao ri Puang Allah Ta'ala sibawa rindu yang besar dan kecintaan yang besar lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Maulid iya engkae ijama ri lalenna iya essoewe, dena magampang ipakengka, Pak, Bu. Tidak mudah dilaksanakan semeriah ini. Nomor sidi, wettu tinroi. Ini waktu tidur, sesudah sholat duhur itu disunnahkan istirahat. Jadi, sitongenna ko pura loro, ya, makanja tu ko istirahat, matinro-tinro ki. Karena itu disunnahkan. Iyani ko pura assara, itu makruh hukumnya. Dan sesudah sholat subuh juga makruh. Ya, sampai masuk waktu duha. Jadi ya ko purai loro disunahkan tidur, istirahat. Makanya ko engka jamaah matinro, tinro moki. Nggak apa-apa. Iya. Nasaba iya kokkoni lalenna masigi e, sudah di tengah majelis, kemudian kita tertidur, insya Allah kena barakka talolong. Apa malaika e pura mapprotes. Napodangi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hambaku yang ada di dalam majelis, engkau seliputi dia dengan nur." Malaikat mendoakan, tapi engka malaikat makkeda engka rianu he, matinromi. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Betul dia tidur, tapi dia tidur di tengah orang-orang yang kami muliakan." Jadi matinroi okko tengngana tau namasei Puang Allah Ta'ala. Itu barakka daripada matinroki okko sideppena pabotoe. Nah, maka berkahnya karena kita tidur bersama dengan orang-orang di dalam majelis. Jadi de to tu ya umarega ko maccarama ka natinro tau. Nah, ini mani matu bu, meki matinro silahkan. Tidak masalah. Kemudian, iyaro kehadiratta ri lalenna iya wettuewe, sikira-kira engka dua tellu paddissengeng melo lolongeng selain berakka'na mauli'e. Pa engka maneng mo kapa pantena nadi? Ah, engka maneng mo, Bu? Iya. Iya tu pada tu lo te pada jokka, pada-pada ki lokkoe maderri tu dena pada-pada dalle. Iya. Jaji aja ta tersinggung ko madenni-denni okko yolota. Pada to tu na madenni na cedde isa'na, de to. Iya. Jangan tersinggung karena sebenarnya yang dianjurkan itu man asdaqa dirhanan faqad sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Nanigi-nigi tau massidekka, namo siddimi dirham, kalau kita 1.000 rupiah, faqad sababan li qiraati maulidin nabi, iya nassabari naibaca sejarahna nabitta, termasuk peringatan maulid, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah, maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tau massidekkae, tania tau loe mala passidekka. Ya. Ah, makanya tetap kita bisa bersedekah di acara maulid. Kemudian, upasengi makkeda iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun yang kita bicarakan pasti alena bicara. Degaga tau ku ilalenna lino ko sellemmo, baik itu penceramah, orang yang sekolah, tau massikola, pejabat, wedding maneng nacciori Nabitta. Makanya Rasulullah itu adalah orang yang sangat sempurna di segala lini. Pemimpin melo macciori, bisa. Tau matoa melo didik wija-wijanna untuk mengikuti pendidikan ala Rasulullah, bisa. Narekko penceramah, silahkan ikuti Rasulullah dan sempurna. Makanya Nabitta itu memang adalah teladan yang luar biasa. Nasaba engka nabi nautus Puang Allah Ta'ala, 25 nabi dan rasul, engka nabi diistimewakan kelahirannya, termasuk Nabi Isa diistimewakan kelahirannya. Rasulullah juga diistimewakan kelahirannya, makanya kita peringati dengan maulid. Nabi Isa diistimewakan kelahirannya, orang Kristen memperingati dengan Natal. Tapi Nabi Isa memang tidak mati, tapi Rasulullah sudah meninggal, tapi tetap kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Iya ko tokoh yang diperingati itu kematiannya, Gus Dur, haulnya. Soeharto, haulnya. Soekarno, haulnya. Justru amateangenna iperingati. Tapi Nabitta tidak pernah kita peringati kematiannya, justru kelahirannya. Magi na kelahiranna Nabitta tania kematiannya, itu pesan bahwa Nabi tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya setiap kita sholat, ada ipau, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu Nabi selalu hadir. Makanya ko meloki pahadere i Nabitta, kita ucapkan salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Barru. Assalamu alaika ya Toha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu kita kirimkan salam kepada Rasulullah. Nappa illau doangeng. Ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Magini illau doangeng Nabitta salama, na padahal Nabi sudah dijamin selamat. Manessa ijami degaga wedding bukkai pintunna suruga narekko tania Nabitta. Nabi yang pertama masuk surga, sekalipun dia yang terakhir nanti. Alena paccappureng pammulang, alena to paccappureng. Nasaba dia akan berbolak-balik mengambil umatnya yang di neraka. Cappupi weddingnge tama suruga, nappa Nabitta masuk ke dalamnya tinggal. Jadi alena bukkai, nanti juga pintu surga akan tertutup ketika Rasulullah sudah masuk dengan bersama orang terakhir yang masuk surga. Tennapodo tania idi paccappureng tama suruga. Iya. Tapi ibu-ibu, ko meloki nallagai pintunna suruga, pintunna suruga mallagaiki. Gora pintunna suruga makkeda, "Iya molae." Engka to makkeda, "Kau lewat sini." Bayangkan kongka onrong ilauwi, nanakkedangi tai makkeda, "Kumpatama, kumpatama, kumpatama." Tega iyaro? Wanita yang menjaga salatnya, puasanya, syahwatnya, dan takzim kepada suaminya. Jadi, idi makkunrai ko meloki tama suruga magampang. Tapakanjaki sempajatta, pakanjaki puasata, menjaga syahwat. Tega iyaro? Antara dua bibir dengan antara dua paha. Tapahangi? Iya, itu bahaya. Pak makkunrai makkokkoe apa bahaya. Sesa. Itu nakko maneng. Tapi bahaya memang makkunrai, Pak. Dua barisi mitian naling arone onrong. Namu iyaro toli napeppe to la yolo. Ini laki-laki tinggal lima enam saf. Ini makkunrai ya penno. Makanya tajagai laloi lakkaita, Bu. Tajagai. Kita bani cedde naroani makkokkoe. Jadi lolongangnge lakkai tajagai lalo. Aja kamma nalai tauwe. Pak, iya tu biasa sandala ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapi ninnau tauwe, makkokkoe namo lakkai ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai. Iya, iya, mega pangalakkai. Tajagai. Apalagi ko mageretta-geretta memang dilakkai, tahai. Pak, perbandingannya 1 banding 7 toh. Ciddi aroane pitu makkunrai. Jaji ko engka pura botting aroane ciddi, engkanna anak dara dega tawana. Tapi aja mota masela moko anak dara. Nasaba magai, maladde mopa tu najagai alena. Iya tu jandae bahaya ladde. Itu ga janda koe? Iya. Kami ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Wakil Bupati Pinrang. Silakan, Pak, silakan di depan sini. Oh, beliau juga calon DPR RI ya? Di sini ya, dekat. Jadi upasengi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napagguruangengngi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Tapalani. Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi Puang, asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idi mi Puang wedding jagaianga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagai. Itu kuncinya. De' patapalai. Mati libang. Padahal tellu lappang, Ibu. Bismillahi. Tapala miro to? Pasang de' tapalai mate bawani. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah." Iya, "Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah," iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, barakna melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. Deni naui tauwe kendaraatta. Iyani ko makkeda wae puraponi yelli ustaz, mettani, tasappai pitu hurupu iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tatempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah de ninnaui tauwe. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa tacciddi-ciddi to. Itu barakka'nya itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel. Dalam ilmu hikmah, namokko boleh itempele. Insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Guru, kesapa? Siapa? Saya sudah sebut. Ya, kau dia tersapa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko podangngi, bacangngi to. Itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namassa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkaciceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iyako takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengngi takiringeng Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ero malaeka'e paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi engka tu aga-aga dosa wedding tassussu, tania istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pale sussui? Salawat lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah, selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongeng tui daraja, nasaba Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaeka'e langsung, Pulan bin Pulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokko Puang Allah Ta'ala, tallaporo lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomoro siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah. Jadi iya tu leteangnge aja tamaseleng makkeda neraka, neraka, Pak. Mega to tu stas makkokko cede-cede neraka. Tapi de to gaga ko penra di. Cede-cede neraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah, Bu. Idi tomi atu ko tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta, iya ko makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirengnga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi iya ko toba e rubai mancaji deceng. Iya ko makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, pagennakengnga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau ko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasogi ri laddai ummakku Puang. Nasaba mage, metta laddai matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi iya ko engka tau menre-enre dale'na nara lahinno, aja takkeda, maga siaje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de to takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu tu bantu ko sisenna sogi nallupai. Tapi de to ko penra de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau penrangi iya makkoe. Ini, makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidakka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Ya, makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkada ko tau kasiasi massidakka, na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5000, berarti 50% dina nassidakka. Iya ko tau sogi nangka dina 100 juta, naisuro massadakkangi 50%, berarti 50 pa juta nabbere nappa pada iyaro na 5000. Makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccori tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, dena metta iparessa. Iya matu ko laloni, meloni paressa, makkadagami nabawa. Massulara puru mi siba handu-handu nasaleppang. Makkada bami malaika, "Atterru bano tama, dega wedding aku tenang piko." Iya to sogi e nappai monroi tanai mana siaga otona aga jabatanna. Oh, iya aku tenang mana. Tapi namutus tasi metta ti tanai. Pak mega tu, dena paja nappagguru, nappagguru, nappalena dena jamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah, supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya, kok secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, engka mopa maulid kedua. Memang tahun baru. Iya. Jadi, tapi dena marigaga. Makkada kau nak salawat. Assalawat ki, Bu, iya ko iya dua salawat tu. Engka salawat pake Allahumma salli, idi mani bawa ke kata sappa. Pada runa ubaca, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iya ko engka tau engka lasanna, de nanulle dottoro'e buraiwi, angkat tangan. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat akka 100 setiap hari. Talengngi wae sikaca, tabaca akka 100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengngi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iya tu dottoro'e de metto napasauwi lasa itu, naburaimi. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ko loki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkada memang mi mengobati penyakit. De nakkada menyembuhkan. Hah? Mega apa tu tau nasalahkan dottoro'e? Na sepurani uwaja 10 juta, de mopa usau, nala bawa diku. De, nanauki memang mi okoro paratte na makkada mengobati segala macam penyakit. De nakkada menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mengobati naburai. Makanya itu pabbalu pabbura ko pasae to ditagora-gora, naburai asam urat e, naburai kolesterol e, naburai tekanangnge, naburai memang engka mi de nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to memang re pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, ya dibaca, bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui alasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasaui. Aja takkada bismillahirrahmanirrahim, akkaraki bismillahi syafi. Apa ni? Ha? De, ya jaga tabaca ko minungi pabbura. Bismillah. De to namarigaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah, yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim, engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu ya ro. Biasa ki ga maggere manu? Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa akhirnya igere topa balewe manrase ko bale laure. Iladaki maggere bale. Ikan lure, wah, siladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar, engka to bacai, Bismillahi billahi Allahu Akbar. Ku imam mani, to? Engka natu pakolingi makkeda iya ko eppa ajena, keppati katabbere, iya ko dua ajena, kedua ti katabbere, tau panrita mani tambah iya tu. Demi nawedding ibaca Bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, napalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakkasama gere'e. Mabbismillah mi, makkeda Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Nappa Bismillahi Allahu Akbar. Nah. Tapalani? Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Iya. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada igande motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pamina, rampa-rampa lettu igere nappa siparewa. Idi banna, upagguruki bacana. Bismillahi Allahu Akbar. To? Engkami tu makanja adabnya, tarui matareng pisoe, sunnahnya, supaya de narasakangi mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasengi, alliki piso matareng-tarengnge. Iye, assuro sisengi okko online e, maka mote gai balu. Maka ega ti balu online, seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Bolar K1110, Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pakai maggere. Pakai maggere sapi, taciceng migetteng itu ko pakai maggere. Itu napakai arak maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Dopo bangku tai di sesa sigari gisinna demo panalaba. Iya. Aja na Pu Imang melli, manrasa kasi ko Pu Imang melli. Pamasoli-soli, angka ta 3 juta ellinna. Kata 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe Sidul Kurban, menre-enre sellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pamega modina masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata, misalna tellu pegawai sara ciddi imang, telli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, ya ko paji pegawai sara, tapalette loko pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa iya ko Pu Imang melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi menalliangang si panrasai. Tak 20 sabbu ciddi allongai, de kan. Itu. Jadi, paringerrangi memang ni ya. Jadi aja nakasi tasessai Pu Imang, aja taganggui. Pak manyameng ji iya tu ko imang marejing. Pai makkedaka iya tu imangnge jama-jama mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Yako imang, oh, sisellei sorong, sorong de kame maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro lagi koe barisi yolo, maka rajing runtu. Maderri nalabba sujadanna imonri, gatta sujadanna la yolo, sujadanna mi maju, de na maju taunna. Pada sapi melo igere ki gattangi la yolo, padahal ini suro imang, suro mi maju la yolo. Itu beratnya itu. Yopo makkunraie de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka kena runtu masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, de na imonri sapna makkunraie, ibenreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, ke masigi dua tellu runtu. Makoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Iya, di makkunrai ko meki lolongang apala sap yang paling belakang bagus. Imonri ladda e. Nappa massambung la yoloki. Iyaro anewe yolo ladda e. Tapi yolo ladda e makanja di sebelah kananna imangnge atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan ashabul yamin, oh makanja ladda. Ya ko tamaki Pak masigi nalobang ko kanan ya terruki lo kanan. Kalau mengejar pahala. Coba dicotanri. Tapi aja tosi tamacai ko de nagaga onrong ko e, lobang kamase sebelah kiri. Atau Pu Imang sisa tapodaka naloko ko rusunna ko Pu Imang. Nah, ya, na tomon ri kana maneng. Tuh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Ya, ina tu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, malabrak hukum. Termasuk ero ko massempajang itu di kato tu aja na lolo-lolo, mammula ni tak de napapura nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai anu. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setan malau lisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya dia khusyuk tau. Kemudian, Nabitta onnae, kenroki newaisi, menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawatta, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacangi. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu saddae. Tapi iya ko dena nakedo tau madangnge, katu tau madang masessa irita tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak selamanya tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Iya miko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisnya dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jaji tania iya tu bawang man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Ada juga hadis lain mengatakan man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah. Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi iya ko pattareka tu lebih menitik beratkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai, nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, bettuangenna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang kagak dalilnya ro kalimat Allah ada. Wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab Iyana itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Oh, majjiji dosana. Makai kan kemana dosa tau kalasing, kemana ko sipulu dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Ibayangkan ko siddi Kamis ilapor dalam satu tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam satu pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya tu ko millau doangi esso Salasa, depa dilaporo, napi catat. Hari Ahad, hari aga se? Senin. Ahad. Jadi depa dicatat. Mappamula esso Jumat, de dicatat, nappa icatat, depa natalaporo. Paddoangetta wettunna Juma, nappa icatat. Esso Sabtu icatat, esso Ahad, esso icatat. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaitta aja lalo tillau doang. Apa mesa kawin na depa nilaporo. Di sini kan banyak orang ndak anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor. Makanya Nabi puasa hari Kamis. Karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi ya ko meloki langsung sempajang aja na paddoangeng. Apa eko paddoangeng melalui jalur malaikat. Ya ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoangeng lemmi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki, apa mettaki mattajeng. Makana mega tau baru-baru doa, naso Senin millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e mapeddi ulu to. Sedih paji ulaporo, ina berubah sih. Jangan rubah doanya. Makanya kata panrita, termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabu doa arba'ina yauman mania." Ya ko melo ko tarima paddoangemmu, 40 essona, aja murubah. Maka je kongka anakta, "Mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," tellianna sepeda. Kongka mau dita, yo poko makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," baja, "Mak, belikan ka mobil-mobil," bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor," baja si, "Mak, belikan ka mainan," es krim mi telliang supaya mammekkoi. Kan begitu. Makanya banyak orang berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah, kita coba gare. Minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam, sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh. Tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Kita coba gare. Engka mana tu sempajang sunana, sempajang sunat musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko esso Aha tajokka, na Salasa tarewa, engkani rewa, depa dilapor. Sama kalau ada orang melo imam mutasi tauwe, makkeda millau doammi, assempajangngi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu nillau nabitta, alengngi pakkakkasa ummakku, iya weddingngi sipabbicara langsung idi Puang tanpa melalui perantara. Makkeda Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjemput salat. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Najama Nabi itu. Engka na. Kan massempajang Nabi tokko Bukit Tursina. Massempajang okko Baitul Lahmi. Massempajang okko Masjidil Aqsa. Massempajang okko Madinah. Berarti massempajang memang. Nabi Adam massempajang. Maryam massempajang. Nabi Zakaria massempajang. Kan engka na mihrabna. Jadi engka memang nasempajang. Iya tu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui salat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka maneng tu, engka sempajang sunnah hajat, engka sempajang sunnah istihara, engka sempajang sunnah mutlak, engka maneng, engka sempajang sunnah musafir, engka sempajang sunnah tobat, nengka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunnah taubat? Nasaba iya ko doa metta mopa mattajeng, malaikae laporo'i. Tapi narekko massempajangi, langsung komunikasi dengan Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur, iya ko meki kiringangi proposal Pak Gubernur, lalo jokko Pak Camat. Cedde-cedde Pak Desa, loko Pak Camat, nappa loko Pak Bupati. Pak Bupati nappa nakiring, takkiring lo Juppandang, nappa lettu ko gubernur, wedding jaji siuleng nappa lettu. Tapi tacoba gare talipongi gubernur tanah langsung. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na, langsung ni. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunnah ki dua rakang, namanya sholat sunnah hajat. Isemessange hajat. Pangeloreng meloki maga. Meki mallakkai, ya sempajang sunnah. Aja mo takkeda wakkatte massempajang sunnah melo mallakkai dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. De, makkedami sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namadika mabbicara ogi. Ko nia, apa tania pesempajang. Iya mi ko katakbiratul ihram ni tauwe sempajang ni. Jadi, tapake iyaro, aga nutta, meki no galungnge, sholat sunnah istikharah, minta petunjuk. Meki maremme bine, meki mappano bibi, sholat sunnah. Pokokki Puang Allah Ta'ala melo petunjuk. Langsung nalena missengi, nalena makkatenni, alena pancaji balawoe, alena matoroi. Namagampang, iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappettama apie, de namasara nyawana, malaika'e stres. Malaika'e stres. Aga napura, tuli maccenne malaika ko sidappena, kami Nabi Ibrahim tuli mammekko, meloni addempereng. Engka malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nengka natu apie mallua-lua e. Naiya mei pasipulungeng aju, nasiddia kampong tau pasipulung aju. Na manessa iya mei tunu, nengka ipatudang okko apa meka iya dempara tama pie. Makkedai malaika e, "Mape de mumaseleng-seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengika?" Nasahena meko je tu itunu e. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga je tu akkattamu malaika?" Nasawe, "Meloka bantuko, tapi demi nacocok ubantuko ko demi lau." Cai malaika e, "De nacocok ubantuko, illauko jolo. Ale mokka ising, angillauko ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda malaika, makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang tugasmu?" Nasenna iya matoro, iya ngingnge siba bosie. Iya ko yalengnga isi lao papolei angingnge, lao paluttu maneng iya jue madde he. Nappa upapole bosie pedde. Makkeda Nabi Ibrahim, napodangngi malaika e, "Kenro memang ko memang elo?" Nasa, "Oh, illau sibawa no ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Ibrahim, "Iya ko ko Puang Allah Ta'ala aja nani ko suro, iya bana langsung." Nasisseng matokka. Makkiro e. Napodangngi malaika, "Nasisseng matokka." Iyanatu nakkeda Nabi Ibrahim, tappa makkeda, "Hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Iya dempara lokko apie, makkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuangeng mewaiwi." Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi apie, "Kulna ya naru kuni bardan." E apie cakkeko. Wa salaman, cakke mappassalamae ala Ibrahim. Apa iya kene cakke na de napassalama, mate-mate Nabi Ibrahim, apa mate macakkei. Iya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Bardan wa salaman." Iya nacappa'na wa salaman isappa idi he. Agi-agi yonroi, anre-anre iya mabbarakkae na mappassalama. Degaga, aga yappeangngi tama ko apie, siempenni. 40 essona, 40 wenninna inutunu Nabi Ibrahim. De nanrei api, mallua mo apie, nanre ajue, cappu ajue, awu mani, makkedde Nabi Ibrahim, degaga mariga, namo wajujunna de to nanrei api. Makkedai tau panrita pattareka, sipa'na mitu apie mattunu. Iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Tiga. Gambara api mi. Jadi sipa'na mi ba Puang Allah Ta'ala nalegga apie, de nattunu. Iyanatu kongka aga-aga, Pak, Bu, tapi engka topa ko pattareka iya. Tapi iya ko pahikmah leangngi batena. Makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangngi okko idi, makkeda de nanre anre kongka inasongi okko bainena ko de nolli tau kasiasi napanre. Makko matoga ridi okko bolata. Dedi, iko lenna'ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lai Nabi Ibrahim natuda na dega tau nasiba manre, tappa makkedde, de nanre, de gesse nanre, makkedde lo sappa tau kasiasi. Anak yatim. Sappa, engka pa naruntu nappa nolli, kada loko bola. Kalau manre sibawa. Tudang, napanre jolo iya nanae, nappa manre Nabi Ibrahim. Makkeda to panrita pahikmae, iya ko mapaccingi agagai muassidakkammui nappa muanre, de nanre api. Pahikmah. Iyanatu napake pappasae. Makkeda iya kongka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangngi, nasenni mula balu. Iya to matotta riolo, iya ko mappalenna anre, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura napanre cokinna. Nasajiangengngi jo nanre cokinna, Pak, makkeda ero passidekka. Nakkeda pappassalama, nacciori Nabi Ibrahim. Tapi tania tau, coki mi napanre. Iyanatu ampai mappiara coki. Nakkeda aja jo manre katu coki panre jolo. Pura pinale nanre cokinna nappa manre. Itu sama, karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yopu idi ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de nakko tau Pinrange de. Itu ilmunya, Pak, Bu. Itu tomatoatta riolo makkomi tu parinsina. Pada mia tu makkeda Nabitta, sedekah yang paling besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo ku pacciri-ciringnge. Manoko ni anakna naseng makkojang-kojang. Asa wes taro maneng iya tu ma. Manengka mappasolo wae. Makkojang-kojang, metti matu bunge. Agai, massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung olokolo'e, mattemma ila yawa, nala iyaro bere-berewe, nala serre, mancaji passidekka. Sebab Nabitta mato makkeda, tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk, kecuali sedekah di sisi Allah. Iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara ko nanre balao naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nala ro, nala dasa. Okkoniro makkeda de gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle'na metto itu balao. Makkeda ko nacappuri dalle'na maneng. Itu? Makkiro, tapi engka tu nappagguruang atau panrita riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappuno bine, massiddi-siddi. Biasa lontara'na mewong palo. Ise'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddengngi robo'e makkokko kapang. Alennya'ni. 38 lampa. Bisa, na biasa baca. Di dalam isinya itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kasikkiri'na ulla ko tilalenna. Tu subhana man khalaqani wa lam yansani minal rizqi, ka tu, ka baca di situ. Itu 38 lembar kalau ndak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iya tu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala waena, napasigari, napasiremme. De nanre ulla, de to nanre balao. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontara'na mewong palo. Tapi engka mopi kapa ko Pinrang? Tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu adalah wirid-wirid. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na. Pak, iya tu ko masalah sekke'na, massinga to tu balao. Pak, makkeda iya naje maka sekke, mabbere sekke. Pak, makko metiji tau lino di patakkalupangi. Iya ko memang pono bine millau doang, mattanengi millau doang, nanre balao sena millau doang, nanre ulla sena millau doang. Isenna naduppa nalupai. Nalupai. Iya, terutama ko tamani ko kantonna makkunrai, masekke ni itu. Makko aga ko Pinrang? Ha? Weh, sijanna maccarame, setengah ni tellu, ah? Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabi tauna makkedaka, makko mani batena makkuragai passalama'ki, Pak, Bu. Makanya saya wasiatkan salawat, idi mani, kega me tapake. Tapi aja tasalaiwi salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei, cukup 40. Iya ko de tullei, 30 na. Iya ko de mopa tullei, 10 na siddi. Iya ko de tullei, pitu na. Iya ko de mopa, tellu na. Ha? Iya ko de mopa tellu, Allahumma salli bawa na tabaca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja na lobbang iya salawat. Iya ko tulle male salawat 1000 siesso, tale salawat 1000. Tapi iya ko de tullei, katta baca moko mattahayya kito, salawat Ibrahimiyah. Iya tu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibaca akkatellu nappa to millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Apa lagi? Hah? Wah, nakomu itu sempajangnge. To? Ah, iya, iyaro tabaca. Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai je dengan jumlah hurufnya. 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura, karena tambah semmeng-semmeng itu ibacang. 19. Ko gata suroki dodongi wae, maka dato dodongi cede wae masemmeng-semmengi, iya tu dibacangi. Dibacangi ke 19, nappa to millau doang. Wedding ibaca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkoling katellu, tapi setiap antaranya yonrinna millau. Makkeda iya, betta apa mi anakku, Ustaz? Ke pudang ada, pacecereng, tapatadangi limatta ko sara'na, dua wedding bacangi. Iya ko tennia inna anzalnahu, bisa kita bacakan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Tapalamo iyaro to? Simakna Ka'bah e? Tapalamo? Engka ga pole umrah koe? Engka? Mega? Engka tu ko pintuna Ka'bah engka tu ke tabbela dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Eppa datu tau panrita sipulung nappa yoki tu ko pintuna Ka'bah. Iya ko puraki onna massempajang loro tabaca ke 100, de takasi-asi na mate. Itu barakahnya. Makanya itu kalau tau massempajang sunat subuh, puraki massempajang sunat subuh, baca ni, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim." Sikkiri'na malaika e. Iya tu nabaca malaika e ni ele dalle, ibaca ke 100 iyaro. Iya ko meki tambai astagfirullahal azim, ipaccori iyaro. Jadi, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim." Akka 100. Puraki massempajang sunat subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Iya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Iya ko de tulle baca duai, sipolo natala. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, gangkana iyaro. Akka 100. Iya ko purai assara matu, age baca. Bacai, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri," gangkana iyaro. Aja talai wahlul uqdatam min lisani. Gangkami, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri," supaya malomo maneng urusatta kongka. Makkeda wae malampe ladde Ustaz, de ulle baca ko ka 100, ale maponcoe. Alam nasyara ibaca katellu, qul huwallahu katellu, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tu'assir. Akkatellu, setiap selesai sholat fardu, tapi lima atautta, tapalenna okko aro wettatta sebelah kiri. Nappa isoro cedde indo lima menre okko tujunna jantungnge. Naibaca iyaro. Iya kongka masalah toloi tauwe murusukeng. Itu barakah. Apa lagi? Deto? Auwe. Aga napi upaggurongi ko de tapala iyaro. Pakie. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang ka 100 tabaca lalenna siesso. Idi meni sapparengi wettu. Alam Nasrah. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Lipi almarhum, dari DDI. Ada beberapa. Iya paling maega nappagguruang amalan, Bu, untuk derajat karir Alam Nasrah. Yang paling banyak. Dari semua yang saya pelajari, iya paling maega Alam Nasrah. Engka lalo pasengnga, napodangnga, enak. Iya ko engka tau matoa, engka wija-wijanna. Nabaca mui iya tu tau matoanna Alam Nasrah, akka 100 lalenna siesso siwennie. Oh, lobe. Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobe ini. Ini sudah. Nabaca mui Alam Nasrah, akka 100 lalenna siesso siwennie. Jadi nakurang 100, 100 ke atas kalau mampu. Kalau 100, 100 saja. Akka 100 na anak-anaknya. Satu, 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 satu. Satu, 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 satu. Anak-anaknya, insya Allah, degaga mariawa onronna. Iya. Jadi kalau anak-anak kita, tabe. Macca to batterai, nisseng kada lobe to ri paccaramai, lobe to nyale. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anakna tu mariawa kedudukanna. Ya, ko engka ko pahonor-honor, baru mulai meranjak, menanjak karirnya, mulai perbanyak membaca surah ini. Nasaba surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah, sehingga membedakan dengan yang lain. Makanya upasengi perbanyak membaca. Ya, makanja ko ipake massempajang sunnah. Ya, ko massempajang sunnah ki, talai panguppu. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua, de namarigaga. Ya, mori pakkoling. Ambil sebagai wirid, insya Allah. Degaga tau ipano kehidupanna ko iya naamalkan. Akan selalu diangkat, bertahan. Itu berkat. Tapalamu iyaro to? Hah? Surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita, insya Allah, Bu. Itu surah khusus itu. Iya miko pappakatennang ati, inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingnge, maderri mabbarebba aroe, maderri maddumba-dumba aroe, masela bawang. Baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insya Allah. Iya miko toli masussa sumpai pappeneddingnge, cedde sakkada maje toli tu melo macaina, de toga pakacai-caiki, de togaga sussa na toli maderri menre emosie, engka tu Nabitta mappasengengngi, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa kui pole ku lalenna suruga, ipalangsung tamo ku atinna. Puang Allah Ta'ala warrungeng itu dengan malaikatnya. Ipatamo ku lalenna atinna sehingga dia tenang. Iya sikkiri'e dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu berkat. Makanya namunya mitu tala sikkiri, insya Allah. Iyanatu yaseng sahada'na ruwe. Sahada pammulangnge. Yako makkeda asyhadu an la ilaha illallah, tania sahada ruwe itu. Yako sahada'na ruwe itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Yang pai nabaca tu kai ko memang tinro. Engka tau maladda lasanna, ibaca iya tu nappa iteppu asenna naitanai alewe. Insya Allah irissa tu ko lasa paccappura sibawa tania. Iyanatu nakkeda, akkutana ko okko ruwe, sahada'na monroi makkutana. Itu disembunyikan para ulama dari dulu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.